zonasında yañı kerginlik. Rusiye ücretli askerleri qırqtan ziyade kere ukrain mevzimlerine ateş açqan edi. Nişanğa almadan ateş aça ediler, mina atıcı, granata atıcı ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullandılar. Bunı ATO ştabında bildireler. Marinka yanında Primorskaya yönelişinde bir ukrain arbiyi yaralandı. Eñ kergin noqta, Donetsk sıñırıdır. Şu cümleden, Avdiyevka sanayı zonasındaki ve Gorlovka yanındaki Mayorskta yerleşken ukrain mevzimleri ücümge oğradı. Cinaiy teşkilâtlar gece-kündüz ateş aça edi, hafif silâ ve granata atıcılar qullanıldı. Aynı vaqıtta, Gorlovka yanında Cenkeverler saba ve aqşam BMP silâlandıruvını faal sürette qullanıldı. Tañ atqanda ise Zaytsevoda mina atıcılardan ateş açtılar. Şu vaqıtta on beş mina atıldı. Umumen duşman şu sıñırda 23 kere sulh rejimini bozdı.